Torok bad di bafiye bar zati loi. Nizor bafa bad di báiyain bafiye bar zati loi. Añárar thela theliye. Bismillahir Rahmanir Rahim. Aijja 27 tarík Epril 2024 cónibar. Arkanor tamam Rohingya bái boinain beggúnore assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Aijjar hoiekkán bicí zoruri hóbor duniya bórot asé dé Rohingya bái boinaindor muúntu. Ehón ehón Arkanor mazé Mondu Bustongot zalem terrorist Mog bagiye Rohingya ókkolor uore kotole am zulum gorédde iínor mutallek. Foila hóbor óiye dé, Mondu adde Bustongor mazé Mog bagi katel zalem ókkol zaga zaga luwai luwai cupi cupi roiyé. Rohingya ókkol aza goríbar somot zodi mouka faiyé dé óile kófiyator uore kotol gorér. Gota hailla Nakkaindongor dhála, Mondur éça hottú Hawar Bil, Bustongor éça hottú Nakkaindong. Dhála ibá bicí maincé estemal goré, hás gorí ehónor woktór mazé. Héndilla woktót Bustongor hé saidor mazé hodún manúic ókkol ziín dabai ocúd goríbolla ar yar hoddin age ziyólottú manúic kessú eri diyé Bormar hókumote, héçe bútore kessú manúic ókkol Rohingya ókkol asé, ziínor femili ya fosín dháke ya Bangladecór kemor mazé, hítara aró kessú talibe elom ókkol, fonná foróiya student ókkol, ziín ek elekattú arek elekar mazé talim hásil goríbolla aza goré. Yar baade dalal ókkole Malaysia loi zaibolla kessú manúic ókkol Bormar mazé nizaiyaré bañdí aijjíl, ziín dalalor hátor mazé. Ehón Arkanor hálot bicí hóraf ói giyé dé woktór mazé, héndilla kessú manúic ó héndilla dáibolla bóliyaré e dhála híba faráibolla dhálar uore uiththé. Ar kessú guwór ókkole loiyé dhála fargarai dibolla, ziíne hámica dhála fargarai de dé ham yían goré, rasta siné dé hísafe fuñza tuñza fargarai de. Héndilla kessú manúic acánokor mazé zalem Mog bagi murar mazé muúntu foijjé, yar baade manúic ínoré gireftar goijjé ar ítararé kidnap goríyaré raikké. E hotá yían goto foóru Mogor gota hailla. Hé hóbor yían ítarar femili ótti aijja zani faijjé dé, ítararé lapata gorí félaiyé, yar baade ítara górot wafes nuaiyédde yíanor uore. Yar baade ehón fúna zadde héttu kessú maincóre Mog bagiye zorgarai diyé, ar ekzon duizon manúic héttu hári faijjé ziíne foranot doóñse, foran háraibólla zam mariyaré, híinor icu mutabek baki manúicoré zorgarai diyé, ar kessúre ítara ehóno kidnap gorí raikké yíanolla. Manúic ókkol bicí musibot perecanor mazé asé. Yar baade dusra hóbor óiye dé, gota hailla asórottor thaimor mazé Bustongor Rohingya Don Sindong Ulaper manúic ókkol yar hoddin age loráir zoriya tará begór betor óiyaré zaga zaga muktalif zagar mazé ítara táikke, héçe Bustongor thoónor atrafot kessú aiccé ar kessú oinno farat zaiyaré táikke dé asé. Acánokot hodún Mog bagi zaiyaré takriban hoiyeggúa femiliré wafes tuáñra aái zogói tuáñrar farat, tuáñrar górot añára protection diyum ar tuáñraré hefazot goijjum hén hoiyaré kessú femili ókkoloré Rohingya Dong nigiyé goi ar hítarattú mustakil video interview hísafe lodde tuáñraré Bormar hókumote zulum goijjé, añára baisai loiyí ar tuáñraré añára baisai loiyí dé yían ar añárar fúañti mutmain hísafe asó dé yíanoré icu dó hén hoi hotábattára fusár loiyé. Yar baade Dabrucong Sarakunir mazé yó héndilla kessú manúic begór ókkol aiccíl, hítararé yó foila dola gorí loi zaiyaré ekkán eskulor mazé raikkíl, yar baade háñdinnar thaimor mazé ítararé but bóriyaré Mog bagiye dommikká loi zaibolla kucíc goijjé, yar baade ar hóbor faa no za. Aziyar biínnar hóbor mutabek manúic ínoré waki Mog bagiye tarár kobzar mazé raikké ar hítararé dhoilla bodhoilla dómki ókkolór der eddá hottú ar eddá hottú ítararé hoódde, tuáñra añárar fúañti mutmain asó dé híanoré proof do, sobut do. Héng hoi manúic ókkolóre mojbur gorí becá-becí perecan gorér hátiyaror bol loi. Yar baade ítararé nizadde thaimor mazé dháke zibá thaimma aiccíl, híbar mazé mustakil military óti ar kessú Rohingyar military ókkol, ziínoré Bormar zalem hókumote estemal gorér, ítara yó aiccíl. Hítara ótfaiye dikké sukórottú Mog bagiye loi zargói dé. Hétunor mazé rukíbolla kucíc goijjíl, ziín Rohingya military asé, ítara Mogor théramottú, thémmattú rukónor zoriya ói no fare, ziyánolla bóliyaré elakat asé dé Rohingya ókkol ehón dhorottú dhorot aró fori giyé goi dé. Eddá hottú Mog bagi eiye hátiyaror bol loi zulum ar kotole am gorér, ar eddá hottú Bormar zalem hókumote yó ódede hítararé lagai diyaré rukí faredde yíano no rukér, ar ziyán Mogottú, Mog bagittú monmani goittó mone hoó, yíanor mazé ítara monmani goríyaré zargói, ítara ódode komzuri hísafe lagai di roiyé. Motolob, hámicár dóilla plan programor uore Ruáingga ókkolóre zendilla 2012, 2017 aró oinno oinno thaimor mazé Bormar zalem hókumot adde ar Mog zati Mog bagi miliyaré goijjé, yá yó héndilla kessú muúntu zaiyaré goríbou en hoói asé dé Ruáingga ókkolóttu becá-becí dhor goillé ar ítara 24 gónta yíanor uore perecan, ocántir mazé asé dé yíano farar report mutabek zana giyé. Yárbaade arekkán report faa giyé dé, ehóno Bormar zalem hókumotor mazé takriban 50% foijjonto ziín Mog zati ar Mog ókkol asé, hítara Mog bagilla bóliyaré thaniyaré ham gorér, ziyánolla bóliyaré Ruáingga ókkol dheli kotlam zulumor tole asé. Hás gorí Bormar zalem hókumot loi e Mog bagi loiyaré afosor mazé tará tará noboniyaré lorai óiye, hámica ittifakor sáñte Ruáingga ókkolóre miliyaré zulum gorí aiyédde yían tobdil óiyaré afosor mazé tarár bútore zibá jong lorai óiye, ehón íbar mazé Ruáingga ókkolóre estemal gorí tarár afosor jong ódode mukammal ófan, Ruáingga ókkol nuksan ófan, endilla kessú hálot ókkol ziín gobormentor mazé Mog ókkol asé, Mog zati, híine beci issá héndilla gorí gorédde asé. Goto dui din ageyó Busidongor mazé BGBr hoor fíndi Mog bagi hodún acanokot themmar mazé góillogói, hétunor mazé kessú Ruáingga militeri ókkol ar kessú gobormentor militeri ókkol asé. Ar ítara BGBr hoor fínde ziyánor zoriya siní nofaré, gólibar fúañti fúañti ítara guli mariyaré boói accíl dé endilla takriban sair zon foijjonto militerire guli maijjé, yárbaade ítara zan giyégói, ar ítara fouron niyoliya aigiyégói, bakigíne ítarare ethék nógoré. Mogor yían héndilla óileyo tar foddín héndilla BGB híinoré gireftar goijjé. Ar híin Mog bagi de híano sobut faa giyé bóliyaré report faa giyé. Ehón hás gorí Mondu Bustangor mazé ziín Mogor fuain ókkol hókumotor hamot asé, hítara kucíc uán gorédde, e jong lorai ibá Bormar zalem hókumote Musolmanor di Ruáinggar diyaré Mogor hélaf loçáfar héndilla goríyaré duniyaré óti ar tarár koumoré uskai der. Ziínoré amol Mog bagiye gorér. Ar edda hottú Bormar ziín hókumotor mazé kessú oinno Borma koum ókkol asé, ziín loi Mog loi ducmoni ói baade hítara Mogororé etemad noraké, hítara zodi modot lager en hoilé am Ruáingga ókkolóttu modot loibolla kucíc goré. Moge hítararé kotlam gorí mari féle dé híanolla bóliyaré endilla kessú hórkot ziínoré ehón dolil banaiyaré e Mog bagiye, Mog zatiye ar hókumotot asé dé Mog ókkole, Mogor fuain ókkole miliyaré duniyar muntu dhoóñr uggúa koumi jong foida goríbolla bóliyaré kucíc gorér. Yíanoré duniya bórot asé dé tamam Ruáinggattú dhákottu nozor diyaré, saiyaré ki gorá foribóu ar keéngorí Arkanot asé dé Ruáingga bái bonain ókkoloré basai loibolla. Afosor mazé Ruáinggar bútore asé dé tamam ducmoni ektelaf iínoré eddhikka eri zendilla oinno oinno decóttu foijjonto Mog nizaiyaré Ruáinggaré kotol gorá far héndilla nizor Ruáingga koumoré basaibólla duniya bórottu óti ar muhajirin Ruáingga kemottu zaibolla kucíc gorédde óile, ebbere nozailé báhana óile gorédde óile, ducmonor bol oddók komi luló ói zaibou bóliyaré Arkanot asé dé Ruáingga bái bonain de bafer. Fúnoiya Ruáingga bái bonain beggúnoré assalamu alaikum.